Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Dzulo ndinakupatsani uthenga umene uli wachidziwitso, uthenga ofunikira unena kuti kwabwera zigawenga za asilikali kuchoka ku Rwanda ndipo zabisala ku nkhalango ya ku Chitipa. Ena amatsutsa, ena amavomereza ndipo ena achita comment kuti aziona okha ndi maso awo. Anthufe we born different, sitimadziwa kuti tikamatsutsa tilibe nazo mboni, timaganiza chani, khumbo lathu ndi chani, timalingalira chani. Ndamva chisoni komanso ndakhumudwa ndi mmodzi wa ma activist athu amene takhala tikuyenda naye nkumabwera pa public kumawuza Amalawi kuti tisaopseze Amalawi, tili ndi asilikali achitetezo mdziko muno, sizingachitike zimenezi. Ndimafuna ndikufunseni Amalawi kuti nthawi imene Lazarus Chakwera amalamula dziko lino, kodi mdziko muno mwabwera zigawenga kangati? Asilikali a Malawi Army anali kuti? Mdziko muno kunabwera asilikali azigawenga kuchokera ku Israel amene anathandiza nawo kugwetsa ndege ya malemu Vice President Saulos Chilima. Asilikali a Malawi Army anali kuti? Takhala tikumva kuti bwalo la ndege la international la Kamuzu International Airport mu mzinda wa Lilongwe latsegulidwa usiku chifukwa patera ndege ya dzidzidzi, komanso usiku omwewo anatseka bwalolo ndege itatera ndi kutsitsa anthu nkuwatenga kupita nawo ku nyumba yachifumu. Kodi asilikali a Malawi Army anali kuti? Ndiye tikamanena kuti ayi, tisaopsezane, mdziko muno muli asilikali a Malawi Army, kumeko ndikulakwitsa kwenikweni, kusakonda dziko lanu. Ine ndikamayankhula zinthu ndimakhala zinthuzo ndazifufuza, ndapeza maumboni, ndizibweretse, ndipereke kwa Amalawi, Amalawi muzidziwe. Komanso mudziwe kunena kuti kuyankhula kumene ndimayankhula kuja kumathandiza kuti zifamba zija zigawenga zilephere kupanga mission yawo, chifukwa kuti zinthu zija zabwera pambalambanda. 1, tikuteteza dziko lathu; 2, tikuteteza anthu amene afuna kupangidwa attack. So tikayankhula, wina ndikubwera activist ndikuzotsutsa mu maganizo ake kapena atauzidwa ndi anthu ena zopepera, ine zimenezo ndimadana nazo. Activism umenewo siwachilungamo. Ngati mukupasidwa ndalama kuti muzinditsutsa zimene ine ndayankhula, tithana tokhatokha ku social media kuno, tithana. Munthu ake sine Pastor Shumba umati muzimusekera zopepera, ayi, sindimafuna zopepera. Mundisiye ndigwire ntchito imene Mulungu akundituma ku mtundu wa Malawi. Sinu munandituma, sindimalandirapo salary, sindimalipidwa china chilichonse, ndilibenso allowance. Ndimangofotokoza uthenga okhawo umene Mulungu wandiuza kuti fotokoza opanda malire, fotokoza ndi malire, lekeza apa, usapitirize. Enu mwina activism momwe munayiyambira umphawi kuti mwina muzipeza zolowa kwa anthu ena ake azikutumizirani zina zake kuti ndalama iyo takayankhulepo izi izi, ngakhale umboni mulibe. Ine zimenezo ayi. Mufufuze mbiri yanga, sindilandira ndalama kwa munthu kuti wandituma tiyankhulire izi izi, sindinachitepo ndipo sindidzachitapo. That is why activism yanga yafika pamwamba kwambiri ndipo anthu ochuluka akumayipanga comment kuti zimene ndimayankhula ineyo zimakhala zoona. Ndibwerezenso kuti nkhani imene ndanena dzulo ku mtundu wa Malawi kuti mdziko muno mwalowesedwa zigawenga zoti zidzapange chipongwe Professor Arthur P Peter Mutharika ndiyoona. Malawi, ikhulupirireni, titetezane. Ndipemphe, pempho langa ili lipite kwa Honorable Norman Chisale. Ndikuwatchula lero Honorable chifukwa kuti ndi MP tsopano, amenenso ndi mtetezi wamkulu wa Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi president tsopano wa dziko la Malawi, kuti mupange zimene munapanga nthawi ya maliro a the late Saulos Chilima, kumuteteza Professor Arthur Peter Mutharika kuti ngakhale atagwirana ndi munthu pasakhale chiopsezo china chilichonse. Mupangenso chimodzimodzi mu nthawi imene akukalumbira, chifukwa Chifukwa ziwembuzi zakonzedwa ndithu kunena kuti nthawi imene akakaperekera, akapasana ndodo ndi Lazarus Chakwera, ndodo ya ufumu, akamakagwirana, akakhale kuti Chakwera uja wazola kale poison thupi lake, afuna kumpaka professor. Izi zindikunena pasi ndi zona, and ma information amenewo ndiwoona okhaokha. Sindimayankhula zoti ningosangalasa Malawi. Ndilibe nthawi yomusangalasa Malawi. Ndili ndi nthawi yoteteza Malawi, ndili ndi nthawi yoyimirira dziko langa, ndili ndi nthawi yokonda dziko langa. So ena ake akamanditsutsa, ndidana nanu. Ngakhale tili mu timu imodzi ya Activism Association of Malawi, ndidana nanu chifukwa simukonda dziko lanu. Why can't you come to me, to my inbox, and ask me, "Pastor Shumba, is it true or false?" Anthu ena anzeru nkhani ija follow kundulera ku inbox, andifunsa, ndawauza bwino lomwe, ndipo ali ndi umboniso. Koma inu kungobwera pa social media, ena akata kuhongahonga nuko, yankhula izi, yankhula izi, kupepera kumeneko musiretu ma activist opepera. Ndithokoze kwambiri Comrade Ntanyiwa komanso ndi timu yanu. Munabwera ku inbox kuti mupeze umboni ona musanawapatsira Malawi. Mwapeza umboni ona, keep it up. Zimenezo ndiye zimene zimafunika pa activism. Tigwire ntchito ngati Nyerere, tigwire ntchito ngati Amalawi okonda dziko lathu. Izi zindikubwerezanso kachiwiri, pakhale chitetezo chokwanira pa nthawi imene president wathu wa dziko lino, professor, akukalumbirira. Ndikubweretsa nkhani ina imene ndifuna ndibweresenso ku mtundu wa Amalawi, nena kuti chisankho chachitika cha president, aphungu a nyumba malamulo, ngakhalenso makhansela. Ngakhale zotsatira zina zili zotsamwitsa mu madera ena, makamaka aphungu a nyumba malamulo, pali aphungu ena amene awina mu pa tikiti ya independent madera osiyanasiyana, amene omwe mutawafufuza kuti aime, anayima bwanji independent, mudziwa, mupeza kuti anthu amenewo anayima kuchokera ku Malawi Congress Party. Ena a independent anayima kuchokera ku DPP. Ena a independent anangoyima kuchokera pachiyambi, sanakhalepo achipani, anayima independent. Pali magawo atatu aphungu ma independent. Lero ndifuna ndikambe za Chikwawa ndi Nsanje, mawa ndikamba za madera ena. Ndipita dera lina lililonse. Tikufuna tipeze aphungu a independent enieni amene angabwere ku DPP kuti ndapanga declare kuyenda ndi chipani cha DPP, akhale tikunena kuti awawadi ndi enieni akubwera kuno, osati chifukwa kuti anagwa ku chipani chawo chalephera ndi akufuna abwere ku DPP azizasokoneza, ikhale ngati nyambo. Sitikufuna zimenezo. One, kwamveka izi kuti MCP yayamba kale kugula aphungu a independent ku nyumba ya malamulo, cholinga kuti nthawi yokasankha speaker wa nyumba ya malamulo akavotere phungu wa chipani cha MCP. Nkhani imene ndifuna muidziwe, akuluakulu a DPP. Ena mukuidziwa kale, koma ena simukuidziwa. Now, Chikwawa ndi Nsanje kuli ana abambo Kalimu. Wina wawina boma la Nsanje, Nsanje Lalanje. Wina wawina boma la Chikwawa, izitika Chikwawa South, things like that. Ana abambo Kalimu. Akalimuwa anali ambassador ku if not Iraq, not Iraq, things like that. Ndipo amagwira ku Kuwait. Yes, anali ambassador ku Kuwait mu 5 years imeneyi yachakwerayi, ndipo ndi mmodzi amene wakhala kuthandiza kwambiri chipani cha MCP mu 5 years imeneyi, bambo Kalimu. Fine, ndifuna Malawi mudzitsate. Ndi anapanganso sponsor kwambiri ana ake kuti imani muime pa independent, kuti ngati MCP iwine, ndoti tawinisa chipani chathu, ngati MCP iluze, Muzapita chipani chimene chingawinecho. Now, mu nthawi yonse ya kampeni, ana abambo Kalimu, Kalimu amene wawina ku Nsanje Lalanje ndi wina amene wawina ku Chikwawa, sanatchulepo m'misonkhano yawo kuti chipani muvotere cha DPP, koma MP muvotere ife. Ayi, amanena kuti chipani muvotere MCP, MP muvotere ife. Now MCP jayagwa lero, akuti akupanga declare iwowo ana akalimo kuti akufuna kuyenda ndi DPP. Izizi ndifuna ndinenetse moona mtima kuti ngati simundimvera ku DPP ko, tsiku lina, chaka china, nthawi ina, mawu anga mudzakumbukira. Tsiku lina, chaka china, nthawi ina, mawu angawa mudzakumbukira. Musalolere ana akalimu kubwera ku DPP. Anayima independent, asiyeni ku Nyumba ya Malamulo, akakhale ku independent, azikapanga zawozo za independent, ndipo muzadziwa kuti o njoka zisaweta. Mawu awa ndikunena motsindika, ndilibe nawo nsanje iliyonse, sindikuwadziwanso, koma ndikuteteza chipani cha DPP, ndikuteteza boma la DPP. Mawu angawa ndi chitetezo cha tsiku lina ku mtundu wa Malawi. Musayerekeze. Aphungu a Nyumba ya Malamulo amene tili nawo 81 ndokwanira. AFORD ali ndi aphungu 3, which is 84, ndokwanira. NDP ili ndi phungu mmodzi, which is 85, ndokwanira. Ndiye tili ndi aphungu ena a independent amene anayima paokha atakhumudwa pa ma primaries a DPP, akabweranso DPP amenewonso tipanga add, tialandire, ndokwanira. Koma amene wagwira ntchito ngati phungu payekha, sanatchulepo dzina la profesa mu kampeni yake, sanatchulepo dzina la DPP mu kampeni yake, amatchula dzipani dzina, amazitchula yekha, ndi akubwera lero, osamulola. Ndi nyambo yoyipa, itipweteka. Njoka saweta. I repeat this word, njoka saweta. Tilibe nthawi yosekerera zitsiru panopa, never. Anthu amafuna kutipweteka, Mulungu anayima nafe kuti kutitsogolera. Lero tizipwetekenso tokha chifukwa cha chifundo kapena kupepera kwathu? Zisachitike zimenezozo ku DPP. Ndikunenetsa mawu angawa, mwagwiritse ndikutsindika. Mulungu wakumwamba, Mulungu olenga kumwamba ndi dziko, Mulungu yekhayo amene alibe malire, analipo ife kulibe, lero alipo ife tilipo, adzakhalaponso mu nthawi zonkamuyaya ife kaya kulibe kaya tilipo, samasunthika. Mawu angawa musawasunthe, mwagwiritse ntchito. Uthenga wanga lero ndi okhawa waufupi. Ndafotokoza ku mtundu wa Malawi kudziwisa Profesa Arthur Peter Mutharika akulumbira wiki imene ino kukhala nawo president weniweni, kuti agwire ntchito mu ofesi mwake ndi nduna zimene angazisankhe. Nduna iliyonse ikhale strictly imene isankhidwe pa ofesi yake, pa ntchito yake, kuyesa kuti dziko la Malawi likuyenda bwino, Amalawi akusangalala, cholinga cha Amalawi chikukwaniritsidwa. Isapezeke nduna ine yopanga zokhumba zake, kuyiwala nazo Amalawi, kunyoza nazo Amalawi, kapena kusemphana ndi maganizo a Profesa Arthur Peter Mutharika ofuna kutumikira Amalawi ndi mtima wake wonse. Nduna imeneyoyo, nduna imeneyoyo, ine ndikazangodziwa nduna iyi sikupanga zolongosoka, ndidzayankhula ku mtundu wa Malawi. Ndidzayankhula kwa APM kuti ichotse ndunayi, iwononga. Sitikufuna mbewu yosamera ndi kubereka zipatso zabwino. Tikufuna tidzale mbewu yomera tusa zipatso zabwino ku mtundu wa Malawi. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Uthenga wanga womaliza, antambo, mwayankhulanso mawu anu achipongwe kunena kuti simungagwire ntchito ndi nkhalamba, kunena profesa. Mawu amene akhale omaliza pakamwa pano komanso ku dziko la Malawi. Inuyo tikakufufuzani bwinobwino, tikudziwani kuti ndinu Mmalawi kapena sinu Mmalawi, ndinu Mburundi kapena sinu Mburundi. Musatiyankhulise molakwika. Tikukudziwani, kukulerani mdziko muno si chifukwa, koma musaonese mtima wanu kumene munachokera kuti ndinu anthu owukira, anthu okonda nkhondo. Tithana nanu. Ine ngati Pastor Shumba tithana nanu. Ngati munaopseza Malawi 2020 ka 2019, ine Pastor Shumba simungandiopseze, mwachepa kwambiri. Mudziwe ichi, lero ndikukathana ndi azibale anu amene anabisala ku nkhalango ya kuchitipa. Lero ndinanena dzulo kuti mundilole ndipite ku nkhalangoko. Ena amanati, "Ayi, Pastor Shumba, musapite, akakuphani." Ine sangandiphe, sangandikwanitsenso ayi, chifukwa kundipanga send kumeneko si inu ya Malawi, ndi Mulungu. David anakapha Goliyati akukapereka nsima kwa azibale ake ku nkhondo, koma ataona ndi kumva mwano wa Goliyati, David anakhudzika, namva chisoni, nakapempha mfumu kuti, "Mundilole ndikapulumutsa abale anga, mundilole ndithane ndi chirombo choyipacho." So ine sindapempha ku mtundu wa Malawi kuti mundilole. Amalawi adziwe kuti m'Malawi muno timakhala ndi anthu ena, koma pali anthu ena si anthu amba. Sindikudzichemerera, koma ndikuyankhula izi moopa Mulungu, momukhulupirira Mulungu, momudalira Mulungu. Zichitika. Tifuna anthu ena mutenge phunziro kuti alendo akumabwera mdziko muno achisawawa, achilendowa, asapitirizenso kupanga za mtudzi wawozo. Lero ndikamalowa dzuwalo, mumva kuti Pastor Shumba wamaliza. Tikufuna mtendere wa Malawi. Mawa bwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Mutandifunanso, namba yanga ndi imeneyi ndikupatsani: 9 3 303 ma 6 atatu. Ena mwindi ya 8 ma 8 atatu 303 ma 6 atatu. Ndilipo, sindimaopa, ndimayendanso ndekha, ndimayenda ndekha kwa mapazi. Mundipeza, foni yanganso sidzima, mundipeza. Mukhale ndi mmawa bwino pamene tikudali tikuwerengera tasani masiku ochepa kandi 2 okha kuti professor akalumbire dziko lino alamulire. Tiyeni timpempherere, timusanjike manja, timuyikize m'manja mwa Yehova Mulungu kuti asankhe nduna zabwino zokonda dziko lake, dziko lino liyendesedwe bwino, Amalawi amve kukoma, Amalawi asangalale, Amalawi apukutidwe misozi imene alira mu zaka 5 zadusazi. Mbite. Pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.